Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Ya Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wal mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bilumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tugi sirru fadilati dzikrini. Bismillahirrahmanirrahim. Siru fadilati dzikri utawi iki bab nerangaken sirine utawi rahasiane keutamaane zikir. Ing kulta lamun ngucap sapa sira ma balu zikrillahi ing ma balu zikrillahi ila akhir. Ma iku apa balu zikrillahi utawi tingkae zikir marang Allah Subhanahu mau nyucikaken sapa ingsun kelan mau sucine Allah. Ma'akhifatihi sertane entenge zikrullah alal lisani ing atase lesan wakilati ta'abi lan sithike kangelan wakilati ta'abi lan sithike kangelan fi ing dalem zikrullah soro mongko dadi apa zikrullah iku afdhala luwe utama wa anfa'ala luwe manfaat min jumlatil ibadati saking jumlahe pira-pira ibadah. Ma'akasrotil masyaqati sertane akeh abot utawa kangelan via ing dalem jumlatul ibadat. Fa'lam mongko ngawurana sapa sira. Sora wau sora dadi mboten kathik jawabe ten mriki. Fa'lam mongko ngawurana sapa sira anna tahqiqa hada. Ing setuhune nyatakaken ikilah sara afdhala wa anfa'il akhir iku layaliku ora patut apa haza illa bi ilmil mukasyafati kejaba kelawan ilmu mukasyafah. Wal qadru utawi kira-kira alladzi qadar yusmahu kang den murahaken apa bidzikrihi nyebut alladzi fi ilmil muamalati ing dalem ilmu muamalah iku annal muasira setune perkara kang labeti annafi kang manfaati wa ya al muasir annafi iku adzikru zikir ala dawami ing atase langgeng ma'ah huduril qalbi sertane hadire ati. Fa amma zikru panjenengan wonten nggih fa amma zikru. Fa amma zikru mongko anapun utawi zikir bilisani kelawan lesan wal qalbu hale utawi ati kulahin lali fawa mongko utawi zikrun iku qalilul jadwa sithik manfaate iku qalilul jadwa sithik manfaate bal hudurul qalbi balik utawi hadire ati ma Allahi ta'ala sertane Allah ta'ala ala dawami ngatasi langgeng au fi aksaril auqati utawa ing dalem luwe akeh pira-pira waktu wal muqaddamu yaiku kang den dhisikaken alal ibadati ing atase pira-pira ibadah
Bal bihi balik kelawan hudurul qalbi. Tasrafu mulya apa sairul ibadati sekerine pira-pira ibadah. Wa huwa utawi hudurul qalbi iku ghayatu samratil ibadati katoke buahe pira-pira ibadah al amaliyati kang bangsa amaliyah. Wali zikri lan iku kaduwe zikir awalun utawi ana awal wa akhirun lan ana akhir. Fa awaluhu mongko te kawitane zikir iku yujibu. Majibaken utawa netepaken apa awal al unsa ing aring-aringan. Wal hubba lan demen. Wa akhiru utawi akhire zikir iku yujibu majibaken to netepaken apa akhir al unsa ing aring-aringan wal hubbalan demen. Wayas duru lan metu apa al unsu wal hub anhu saking akhir. Wal matlubu tai perkara kang den supre iku zalikal unsu mengkono-mengkono aring-aringan wal hubbulan demen. Bismillahirrahmanirrahim. Niki bab nerangaken rahasia keutamaannya zikir. Jadi ingkul tama balu zikri la subhanah ma'a khifati alal lisan wa qillati ta'affihi soro afdol wa angfa min jumlatil ibadat ma'a kasril masyaqofiyah. Jadi seakan-akan wonten pertanyaan dados kok iso zikir nang pangeran niku yang sifatnya zikir itu sangat ringan di lisan. Jangan ngucapaken subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar enteng. Jangan ngucapan astagfirullah ten lesan kan nggih enteng nggih. Jangan ngucapaken Allahu akbar ten lesan enteng. Jangan ngucapaken la haula wala quwata illa billahil aliyil azim nggih. Nggih enteng. Alhamdulillah kan semuanya ringan. Wakilati ta'afihi. Tidak ada kesulitan kita mengucapkan alhamdulillah, kita mengucapkan Allahu akbar, ngucapne la ilaha illallah. Nggih, wis ora kulaan. Kulaan ten pundi kan mboten. Wis dimodali kabeh ambek Gusti Allah garek mangap ae nggih. Garek mangap, garek mengo kan nggih enteng ten lesan nggih enteng. Bahkan subhanallah napa wa bihamdi subhanallahil adzim. Terus Kanjeng Nabi winginane kalimatani khafifatani, dua kalimat yang sangat-sangat ringan nggih. Nggih. Sakilatani fil mizan. Tapi nang timbangan ben nang akhirat kalimat loro niku luar biasa nggih. Habibatani ila Rahman dan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdi satu kalimat, subhanallahil adzim satu kalimat, berarti dua kalimat. Kok iso zikir nang pangeran yang ringan diucapkan, kemudian enggak perlu biaya, enggak perlu modal, ora leren kulaan, enggak leren napa nggih ribet kuwatik napa leren golek sound sing gedhe, golek mix sing larang kan mboten nggih. Niku kala-kala mawon damel syiar, nggih seremonial niku kala-kala. Jadi kalau kita mau zikir len sing ribet-ribet ngoten niku berarti kita terjebak oleh hal-hal yang sifatnya seremonial. Niku nggih tetep wonten, tapi niku napa nggih sekunder mawon. Sing primer nggih niku ora kulaan, nggih. Ora modal enteng leye-leye ambek rokokan kobot nggih. Alhamdulillah kan nggih enteng sangat. Tapi kenapa walaupun ringan di lesan, tidak membutuhkan biaya yang mahal dan lain sebagainya, tapi di situ keutamaannya luar biasa. Manfaatnya mengungguli ibadah-ibadah yang berat-berat. Nggih. Ibadah sing abot-abot. Nggih. Kenapa? Maka kata Imam Ghazali, fa'lam anna tahqiqa hadza la yaliku ila bi ilmil mukasyafah. Kalau panjenengan semua ingin tahu kenapa mengingat Allah itu sebuah ibadah yang luar biasa, keutamaannya, manfaatnya dan pribadi seseorang yang mengamalkan dan juga orang-orang yang ada di sekitarnya dan juga makhluk-makhluk lain yang ada di sekitarnya. Kenapa kok begitu luar biasa? Kata Imam Ghazali, ini hanya bisa dibuktikan di tahqiq. Tahqiq itu
betul-betul dijlemeti mono bahasa-bahasa napa kerene niku memang ada risetnya nggih. Diteliti dulu nggih. Itu tidak bisa diketahui kecuali hanya menggunakan ilmu napa mukasyafah. Ilmu mukasyafah itu ilmu sing kebuka ati. Jadi atine niku kalih Gusti Allah hijabe niku dibuka, diilangi. Jadi ketika orang itu sudah level mendapatkan al-ilmul mukasyafah, maka dia akan bisa melihat ternyata betul-betul keutamaan la ilaha illallah niku luar biasa. Betul-betul keutamaan subhanallah bihamdi niku luar biasa. Lah di antarane ilmu mukasyafah, ilmu kebuka ati niku lewat napa? Nggih bil ilmi. Nggih, dengan ilmu. Lek masalah kemudian atine kebuka terus kemudian mata batinnya diperlihatkan alam malakut, alami malaikat, roh krungu malaikat napa maca tasbih dan lain sebagainya, niku keuntungan sing sifatnya bonus. Niku keuntungan sing sifatnya napa? Bonus. Karena Sayyidina Ali mengatakan, seandainya saya tidak diperlihatkan surga pun, seandainya saya tidak diperlihatkan neraka, seandainya saya tidak diperlihatkan alam barzah oleh Allah, tetap imanku ora kate kurang. Bahkan imanku tambah. Karena apa? Semuanya yang di dunia niki wis ndodone min ayatillah. Wis ndodone tondo-tondo kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di diri kita sendiri nggih niki wis ndodone kekuasaane Gusti Allah sedanten. Nggih. Akan kalau kita Allah tidak melindungi kita pun contohnya napa jadi Gusti Allah niku ndamel alam semesta niku pun napa nggih pun sangat sempurna sekali, semua ditata dengan napa dengan rapi. Tapi kenapa Allah tasik mengurutkan dikei hikmah? Allah nyiptakne panas nggih niku napa jenenge niku hubungane sik kalih geni nggih. Seandainya Allah panas tanpa api nggih saged mawon. Allah menciptakan dingin niku sik hubungane dengan air dan lain sebagainya yang berkaitan dengan itu. Seandainya Allah menciptakan langsung, Allah menciptakan kenyang niku sik ana hubungannya dengan usaha kita untuk makan. Semuanya itu diciptakan Allah secara berurutan untuk apa? Untuk keindahan. Ketika panjenengan nggih. Mamane panjenengan kate gawe jenengan mamane kerjane konten kreator ngoten nggih. Jenengan kate gawe napa konten YouTube nggih, kreator napa lah. Umpamane jenengan gawe kreator mamane bal diglundungne rene engko iso nggolingne sembarang ngoten niku. Nate ningali video ngoten niku lho. Itu sebelum konten kreatornya membuat itu, dia kan di otaknya sudah ada. Oh, iki engko barang iki benda iki tak deleno kene posisinya, harus presisinya harus begini. Itu namanya kehendak dia, iroda dia yang ada di otaknya dan ilmu dia yang ada di otaknya. Kekarepane dhek kok bal iki ora langsung mlebu tapi leren munyer-munyer dhisik nggih nabrak iki kok yo nabrak iki nggih ditata secara puzzle ngoten niku berarti kan keinginan. Kemudian di otaknya namanya iroda itu. Kemudian ilmu, dia mengetahui kalau nanti nabrak iki kok mlayune rono niku namanya ilmu. Semuanya sudah diatur. Seandainya dia mau memasukkan bola itu ora kathik ngene iku langsung dilebokne bal niku dilebokne kan nggih saged mawon nggih. Tapi dia keindahannya itu ada di situ ngoten lho nggih. Maka Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta niki sampun ditata sedemikian indahnya nggih. Oleh karena itu ketika kula panjenengan diparingi ilmu mukasyafah maka akan bisa melihat bahwa zikrullah mengingat Allah itu adalah ibadah yang sangat utama dan sangat bermanfaat. Kemudian Imam Ghazali menerangkan wal qadru alladzi yusma'u bidzikri fi ilmi muamalah.
Seandainya kita mengambil napa nggih pandangan atau sudut pandang dari yang ringan saja seperti ilmu muamalah nggih. Ilmu muamalah itu ya ilmu tentang transaksi nggih. Itu begini. Zikir yang bisa bermanfaat, yang bisa membuat seseorang ada efek positifnya itu adalah zikir alat dawam. Satu alat dawam. Zikirnya kontinu. Terus menerus, istiqomah. Istiqomah dalam keilmuan tetap kudu dilandasi ilmu. Istiqomah niku bukan berarti mboten nate mandeg ngoten lho. Istiqomah itu dalam artian waktunya itu lebih banyak mengingat Allah daripada tidak. Ngoten niku istiqomah. Panjenengan ketika Nabi Musa itu selalu memegang tongkat. Tapi nggih pengertiannya nggih mafhumnya nggih ketika ada teks seperti itu mafhumnya bukan berarti Nabi Isa tidak pernah meletakkan tongkatnya nggih. Tilem nggih jelase tongkate mboten di badhe ten kamar mandi nggih salap. Wah, kiai kok lho salate istiqomah. Masa pemahaman Anda menganggap bahwa kiai niku mboten salat tok kan nggih mboten nggih. Nggih mboten nggih. Tapi akeh salate daripada awake kan ngoten. Jadi istiqomah itu beda dengan ngangkangi terus ngoten enggak. Jadi ketika zikir yang bisa bermanfaat itu ketika zikir itu alat dawam, kontinu. Kenapa ini bisa dipahami dari sudut muamalah? Karena ketika Anda muamalah, transaksi apapun, jenengan kerja apapun itu kalau dilaksanakan cara dawam, kontinu terus menerus, rintangan apapun terus dihadapi dan sebagainya, maka suatu saat Anda akan mendapatkan buahnya. Akan mendapatkan hasilnya. Lanjenan sakniki mamane kerja cilok oleh saulan bangkrut ganti dodol bakso. Dodol bakso le 2 wulan kok ora payu-payu, ganti meneh sego goreng. Sego goreng sak wulan setengah ya. Wah iki diganggu wong dan lain sebagainya, leren, ganti mie ayam. Itu kalau terus nggih, terus menerus nggih akhirnya nggih insyaallah telas nong modal. Maka terus kanjani man ruzika fi syai'in falyalzamhu. Barang siapa sudah diberi rezeki terhadap sesuatu itu falyalzamhu, maka tekunilah. Artinya ketika kita tasik golek kan mesti ada rasa. Awake tahu ngene makanya. Tapi kemudian kan koyo enek rasa sing kerja iki kok saya merasa nyaman, merasa napa cukup, nggih penak, nggih. Terus ibadah nggih napa jenenge mboten terganggu dan sebagainya, maka fal yalzamu. Tekunilah nggih. Aja gonta-ganti. Tapi lek nyaman mari ngono anu tapi kerjane enggak iso salat, nggih, enggak iso nganu nggih leren mawon. Loh, lah kok lek leren terus ya apa? Sadurunge kerja nang kono ya urip. Kowe mari leren ya urip meneh. Oh, aneh-aneh iki. Oh, tetep urip. Awake dhisik sadurunge kerja kan nggih urip nggih. Walaupun lantarane sing ngurupi wong tuwek. Jadi mben nggih urip malih ngoten lho nggih. Pokoke ora mati rezeki sih ana ngoten lho. Nggih, masalahe sing garai kurang kan niku wae nggih sebab kita sendiri. Nah, satu alat dawam. Maka ketika kata Imam Ghazali, ketika Anda ingin mengukur kenapa zikrullah ini sangat bermanfaat, sangat utama, kata Imam Ghazali, mizannya, ukurannya cukup diukur dari ilmu muamalah. Karena kalau ilmu mukasafah tidak semua orang itu punya. Kadang hatinya masih tertutup oleh dunia, oleh hal lain dan sebagainya, tidak bisa berpikir jernih. Lah, satu alat dawam niku wau. Yen kerja kok kontinu insyaallah nggih tetep enek hasil nggih. Jenengan ketika zikir nggih, ingat Allah dengan istiqomah, dengan kontinu niku insyaallah nggih wonten hasil. Yang kedua ma'ahudurul qalbi.
hudurul qalbi, hatinya itu hadir. Jadi connect nggih. Ketika Anda punya pulsa nggih, jenengan nggak ada pulsa, kemudian jenengan telepon wong, tapi nomere salah sak nomor, nomor telepone kleru sak nomor, maka tidak akan nyambung. Salah sambung, maka yang keluar suara cewek. Nggih, sing keluar suara cewek. Ketika nomornya bener, tapi Anda tidak punya pulsa atau sinyal internetnya nggak ada, maka yang keluar juga suara wong wedok. Mohon maaf, pulsa Anda. Ini gue nggak orang kesel-kesel jawab. Nah, terus hudurul qalbi niku pulsa yono, terus nomornya nggak nyambung. Lah, ketika kita berzikir baik di dalam sholat, di luar sholat, zikir apapun, ketika kita hanya lesan mengucapkan Allahu Akbar, mengucapkan la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, ketika kita inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, lesan kita mengucap ibarat kita itu esenek pulsane, ngoten lho. Lah, koneke ati niku wau ketika nomor teleponnya bener. Maka sholat itu, nggih, kalau contohkan sholat itu munajat, diskusi, berbisik, nggih, berbincang-bincang dengan Allah Subhanahu wa taala. Niki kula pun ngomongaken level sing radi dur, nggih. Jadi konteksnya supaya jenengan mboten salah paham, nggih. Niki kula mboten ngomongaken tiyang sing durung gelem salat kemudian kita ini untuk salat, nggih. Kita ngomongnya wis tiyang sing wis salate wis nggih memang kados jenengan wis sregep. Supaya bener. Nah, ketika orang itu sudah ditakdirkan salat, nggih, maka dia ditakdirkan dijak omong-omongan kalian Allah Subhanahu wa taala. Bermunajat, nggih. Nah, orang yang bermunajat berhadapan omong-omongan, nggih, maka jelas antara mutakalim mukhatab, yang berbicara dan yang diajak bicara itu harus paham pembicaraannya. Kalau paham pembicaraannya, maka dia akan nyambung. Tapi ketika mutakalimnya ndamel bahasa apalah mukhotobe ternyata orang Inggris umpamane kene gawe bahasa Jawa enggak paham, akhirnya kan mboten nyambung. Terus ketika kita sholat kemudian napa jeneng kita ini wajah tapi hati kita nggih eling napa eling wayahe bayar, eling napa anake, eling pemeane, eling sawahe, eling sembarang, itu tidak ada bedanya kata para ulama-ulama tasawuf, itu tidak ada bedanya kita seperti orang gila. Ngomong dhewe tapi awake enggak paham sing diomong nih. Kita berbicara sendiri tapi tidak paham apa yang kita bicarakan. Maka terus Imam Ghazali ketika kula panjenengan salat itu yang dinilai oleh Allah itu adalah ketika waktu kita sadar. Ketika waktu kita ingat apa yang kita ucapkan, ketika kita Allahu Akbar, otak hati kita eling Allah itu betul-betul maha besar. Niku dicatet. Allahu Akbar tuh ya apa iki. Nasibku. Niku wis dianggap napa jenenge angin berat. Tapi kalau kita balik ketika napa jenenge level bawah, niki sering disampaikan Gus Ba karena Gus Ba nyasarnya itu ke orang-orang napa jenenge awam konteksnya. Sampeyan ditakdir salat iku wis kudune alhamdulillah, mbuh sampeyan eling mbok ora. Itu konteksnya untuk nggih ketika panjenengan sekolahnya niku sik durung napa mahasiswa ngoten nggih. Pokoke gelem belajar, gelem nganu ngoten. Dan itu ya enggak salah. Karena takdirnya salat niku sebuah keberuntungan nggih. Karena pun gelem sujud
ten Allah Subhanahu wa taala. Karena tempat yang kita buat sujud, tanahnya itu akan nanti bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi makin kita banyak nggih sujud ten tanah niku nggih, maka dia ketika kita meninggal dia akan menangis karena merindukan apa meneh dhisik nggih omahe wong tuwek jenengan tergolong wong saleh. Nggih, tergolong wong saleh apa meneh terus kiai utawa ustaz sing omah nang kono digawe ngaji, gawe ibadah dan sebagainya, nggih. Kemudian teko anake nggih belas pah niku tanahe nangis, mbah yo nangis. Maka abote ten mriku nggih. Maka kadang nggih di tradisi pesantren itu kadang kamar-kamare Mbah Yai nggih Bu Nyai ngoten niku ketika beliau belum meninggal dzurriah itu enggak wani ngrubah nggih enggak wani napa nggih digawe maksudnya ngrubah lek bangunannya bisa tapi mengalih fungsikan napa niku enggak wani. Jadi momane nang kono gawe wiritane Mbah Yai dhisik ya wis tempat iku memang gawe wiritan terus sampai tapi ya aja mari ngono tempat ngono di napa jenenge di museumne wis digawe nganu. Tambah napa durian enggak tahu wiritan tem mriku. Ngene nggih ora pas. Maka itu jadi dua hadirnya hati. Lah, ilmu muamalah juga seperti itu. Ketika kita kerja dengan hati yang senang, dengan hati yang gembira, kemudian juga istiqomah, nggih. Maka insya Allah hasilnya juga akan enak. Pun jenengan kerja nggih, ya tetep kontinu. Tapi hati ini nggak nyaman, nggak nyambung ambek penggaweane nganu sintine. Akhirnya yang didapat itu hanya nilai materi mawon, tapi nilai kepuasan batin, terus nilai barokahnya dan sebagainya itu akan nggak terasa ngoten. Maka oleh karena itu kenapa zikrullah itu lebih utama, lebih bermanfaat nggih? Karena satu ketika dilakukan dengan istiqomah dan juga hadirnya napa hati. Fa'ama dzikru bil lisan wal qalbu lain fa huwa qalilul jadwa nggih. Jadi ketika hanya zikir dengan lisan, hatinya lupa, fa huwa qalilul jadwa itu sedikit manfaatnya. Ya enek manfaate tapi napa? Titik. Efek positifnya niku napa? Sangat sedikit. Nggih. Bal khudurul qalbi ma Allah ala dawam au fi aksaril auqat wa al muqaddam alal ibadah. Bal bihi tasrafu sairul ibadat wa wa ghayatu samratul ibadat al amaliyah. Terus ketika kula panjenengan emutan Allah dengan hati kita hadir nggih, maka itu akan menjadi sebuah cahaya di dalam ibadah kita. Ketika kita membaca Al-Quran dengan hati yang hadir, dengan hati yang nopo bahwa saya ini membaca kalamullah, niku rasane beda. Ambek maca wis syukur maca. Salat dengan hati yang hadir, nggih. Niku harus satu dilatih. Mboten saged ujug-ujug napa? Karena seorang murid itu orang yang menginginkan napa jenenge terus mendekat kepada Allah itu pasti banyak napa rintangan. Jadi ketika panjenengan salat niku mesti gudone ya mesti napa jenenge wis dilalekne sembarang. Napa kunci sing mamange lali salat eling. Ya karena digawe ngono ambek sing gudha, ambek setan. Biasa eling dadi lali. Sing biasa eling dadi lali. Lah, carane napa? Ya dilatih terus. Enggak bosen-bosen terus dilatih. Dengan latihan itu nggih nanti titik-titik mulai napa muncul. Nggih, wali dzikri awalun wa akhirun, dalam zikrullah ini ada awal dan ada akhir. Nah, awalnya itu napa fa awalu yujibul unsa wal khuf. Wis ngeten. Jadi ketika orang ingat nggih, ingat sesuatu nggih, maka dia akan muncul al-unsu. Unsu itu merasa nyaman, merasa senang dengan apa yang dia ingat. Ketika panjenengan nggih seneng ten sesuatu, ketika jenengan eling sesuatu, jenengan akan merasa nyaman, damai karena hanya mengingat sesuatu tersebut. Nah,
Kemudian setelah Anda merasa nyaman akan muncul al-hub, akan muncul cinta. Tapi itu masih awal. Butuh dipupuk, ngoten lho. Nggih, butuh dipupuk. Ketika orang itu tidak menyenangi, tidak mencintai sesuatu, tidak merasa nyaman dengan sesuatu tersebut, maka dia mengingatnya saja rasa-rasa. Ketika jenengan gaweding ambek tiyang, jenengan krungu jenenge wis rasa-rasa. Nggih. Jenengan geding wong tapi ngomong nih terus nang iku, hakiki jenengan asine peduli nang iku. Cuma dengan cara yang lain. Cara ngrasani niku sing ora pas ngoten lho. Asline jenengan nggih peduli nang iku. Mun enggak peduli ora ngurus. Artinya dalam sisi lain jenengan ada kepedulian dalam ingin mengharapkan sesuatu yang berubah lah dari orang tersebut. Tapi jangan blas ora peduli ngomong nemo. Nggih. Tapi ketika jenengan menganggap sesuatu itu luar biasa atau menjadi sesuatu itu disebut namanya saja panjenengan niku wis mara nggih. Nggih kula contohnya sing paling penak zamane njan nom lah nggih. Krungu orang yang Anda cintai nggih. Jenengan mamane Tuntalun Sono, krungu areke no ngajum ngono ae. Nggih. Jenengan Tuntalun Sono koyo mara napa? Koyo mau mengkerut. Lah wali-wali pangeran nggih ngoten niku ulama. Ketika disebut nama Allah, disebut Al-Qur'an, disebut nggih nama Rasulullah, nggih. Maka napa nggih atine dheke kulit dheke mengkerut nggih karena napa karena saking takutnya saking cintane ten Gusti Allah kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika muncul niku akhirnya purun nyebut ngoten maka awalnya zikir itu adalah al-unsu wal khub merasa nyaman dengan apa yang disebut kemudian cinta lah akhirnya endingnya nopo wa akhiru yujibu al unsa wal hub endingnya dari zikrullah adalah nopo nggih sami al unsu wal hub endingnya juga akan merasa nyaman ketika kata jenengan purun zikir ten Allah purun mau sholawat kan berarti awake wis duwe modal merasa nyaman walaupun sik nopo nggih kadarnya itu masih kita levelnya beda-beda nggih kadare enek sing sedikit enek sing rada luwih akeh nah. Niki lek kok terus dipupuk, maka jenengan akan terus merasa nyaman dengan mengingat Allah, nggih, entah itu lewat sholat, lewat dengan puasa, lewat dengan baca Quran, lewat sholawat, banyak sekali jalannya, nggih, tidak hanya satu, nggih, jalan menuju surga niku mboten namung setunggal kata. Ketika Anda sudah merasa nyaman, nggih, terus dipupuk itu. Maka ketika jenengan lali nggak eling ten pangeran, jenengan akan merasa ada sesuatu yang hilang dari panjenengan. Nggih ora penak. Nggih koyo wong rokokan ngoten lho. Mari mangan gak rokokan koyo enek sesuatu sing ya apa ngono lho. Pas. Dijelasne niku kadang angel ngoten lho. Ya apa ya lek jelasne ya. Jenengan medal kulino pamitan kali nggih. Makane Mas Hendra men metu kulino pamitan kali bojone. Wah, itu sudah dilakukan bertahun-tahun. Ketika enggak pamitan nang embong koyo enggak enak koyo ya apa nek sesuatu yang hilang dari diri saya ngoten. Karena itu sudah alat dawam niku aku. Kenapa kita merasa belum nyaman ketika napa jenenge tidak merasa terganggu ketika enggak maca Quran, ketika mboten wiritan, ketika enggak ingat Allah? Karena niku wau, kita sudah dikasih modal al-unsu wal hub untuk awal, untuk kadar yang masih rendah, masih perlu dirawat niku wau. Niku napa jenenge mboten di terus nih, modalnya niku mboten terus ditambah terus didagangne terus nggih. Akhirnya nyantai mawon, nggak ada merasa sesuatu yang hilang. Lah wal matlubu zalikal unsu wal hub, tujuan zikrullah nggih kali niku merasa nyaman dengan Islam, merasa nyaman dengan sholat, merasa nyaman dengan maos Quran, merasa nyaman napa sedekah. Akhirnya cinta niki
muncul. Nggih. Lah ketika kula panjenengan sedekah niki sering rasa muncul tidak nyaman pada diri kita. Nggih. Ketika kita sedekah merasa tidak nyaman ketika kita mengeluarkan uang itu. Nggih. Karena napa? Nggih mikir niku wae awake. Nggih. Karena levelnya niku durung mulino niku wae. Lek 2000 nggih. Niku insyaallah rapati mikir. Nggih. Wis nyaman ae lah ya, nyaman ae. Wis biru. Tapi tetep enek enggak nyamane napa njen kok saya mengatakan enggak nyaman karena panjenengan enggak iso istiqomah. Bendina sedekah 2000. Enggak kulino napa alat dawam niku wae. 7 hari minimal 2 hari tidak sedekah niku sik istiqomah. Karena ada 5 hari yang terus sedekah kan ngoten. Ketika niki terus dilakoni, maka ketika mboten sedekah merasa ada sesuatu sing ilang. Niku. Dados zikrullah nggih emutan Allah Subhanahu wa taala itu bila dilakukan dengan koneksnya nggih nyambungi antara lesan kali ati nggih niku efek negatif niku pasti akan memunculkan rasa nyaman, akan memunculkan rasa mahabbah, rasa cinta. Nah, ketika orang itu sudah merasa nyaman dengan dirinya, dengan amaliyahnya, kemudian merasa hidupnya penuh cinta, maka efek positifnya tidak hanya dia yang merasakan, tapi juga keluarganya, tetangganya dan sebagainya. Karena apa? Dia sudah merasa nyaman. Dengan Quran dia sudah merasa nyaman. Dengan hidupnya dia sudah merasa nyaman. Akhirnya muna petuk napa jenenge digarai wong dan sebagainya. Emosine ya ora gampang napa meledak-meledak ngoten. Itu efek daripada zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus ketika keluarnya latihan ketika ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Minimal jenengan tahu makna globalnya. Aku saiki madhep nang pangeran. Wis niku tok wis. Nggih, rek mboten semerap detail maknanya. Aku saiki madhep nang pangeran. Jadi ini wajjahtu wa terus. Pas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nyan minimal roh bahwa pun kuwabeh niki wek jenengan. Kuwabeh niki gadane jenengan. Wis kula mboten gadah napa-napa. Niku penyerahan secara totalitas. Itu minimal kita tahu makna ijmalnya dari apa yang kita baca. Maka ketika doa barang nggih niku wau nggih ndonga minimalnya roh maksude secara global walaupun detailnya mboten semerap. Enek donga jenengan apal tapi enggak roh maknane secara global, mending jangan milih donga mawon sing titik tapi jangan roh maknane secara global. Niku luwih ndang mandi karena nyambung niku wau. Sinyale napa nyambung. Barokah ngaji niki kula panjenengan kali Imam Ghazali dielingne bahwa lek kepingin zikirmu iku manfaat, zikirmu iku iso dadi efek positif nang awakmu ambek wong liya, maka lesan ambek ati niku kudu sambung. Nggih, lesan kali ati kudu sambung. Nah, kita sering mboten nyambung. Kancane ngejak ngomongne kutha Panjen nggih, kene pahame ngomongne kutha Surabaya. Wis ora nyambung. Mboten nyambung. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Malaikat ero iku maca iku mergo ngegune Gusti Maha Suci Allah, zat yang maha tinggi. Zat yang maha besar, maha agung. Tapi atine awake pas niku eling nang MOG, eling nang mall. Kan malaikat akhir bingung. Hari iki sing bener ndi?
Karena nggak ada yang samar bagi malaikat yang ditugaskan untuk mencatat hal niku ngoten. Tapi jangan pun berpikir malaikat itu bisa melihat apa yang ada di isi hati kita semua niku nggih boten ngoten lho. Jadi ada malaikat tertentu mawon dia tahu isi hati manusia tentang hal itu ketika dapat tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajili wa ajili ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajili wa ajili ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'alukal jannah wa ma qaraba ilayya min qaul wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilayya min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin an taj'ala akibatahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.